Extra medida di seguridat ku nos a tuma pa loke ta trata Instituto Korekshonal KIA i den e kuadro tambe e short, mid to long term planning. E promé ku tur kos nos a pidi koperashon di Kuerpo Polisial pa renforsá dus e vigilansianan, a pone e Mobile Command Center 24/7 einan ku tin extra kamera di seguridat riba djele instalá. Nos a intensifiká tambe patruyanan ku koperashon di Kuerpo Polisial na e sitio i nos a pone light towersnan pasobra nos a konstatá ku tin dus falta di iluminashon. Nos no solamente pone light towersnan ku koperashon di KPA i Dienst Brandweer, pero tambe nos a pone instalá denter djasabra ku awe i awe lo sigui mas lusnan permanente tambe diferente spotnan. Nos a tene kontrolnan severo tambe den dus e instituto mes pa loke ta trata e prisoneronan i a detektá hopi dus kosnan ku nan no tin magi tin, dus eseinan ta kontrolnan ku a tuma lugá. I manera ku boso por a tuma nota nos a kumsa awe un proseso di request for expression of interest pa tin un sistema di tracking di prisoneronan. E laga mi splika un rato riba e sistema akinan. E sistema akinan, di loke mi a komprondé, bou di gobièrnu anterior kaba awor tresi na atenshon di minister anterior. Sinembargo, no ta tin interes òf fondonan kier aloká fondonan pa esaki. En todo kaso, awor akinan el a tresi nos atenshon i nos a bai ora inmediatamente desde awe un proseso pa ku esaki, pa nos haya reflekshonnan pa nos por introdusí un sistema asina. I kiko e sistema aki ta enserá? Ta lo siguiente. Kada prisionero den instituto lo haya un banchi, un enkelband òf un wristband, dus un sea ku nan ta bisti na nan man òf na nan pia, i ku esei bo por monitoriá nan. Por ehèmpel, si un ora ku despues di tal ora ku nan supos den nan sèl, ku diripiente nan no ta den nan sèl, e sistema kinan lo mèld esaki. Si nan purba kita e aparato kinan, e lo mèld esaki. Si nan ta riba e área di rekreo durante dia i diripiente nan ta bo ta ripará ku bo ta monitoriá i bo ta ripará ku nan a sali for e área di rekreo, e ora tambe e sistema kinan ta mèld esaki. Fuera di esei, e tin un tracking system ku si lamentablemente nan yega na tòg pasa tur e bareranan i sali for di instituto, tambe esaki por track nan. Dus hopi leu for di instituto i bo por haya sa unda nan ta. E sistema kinanan ku éksito ta wòrdu usá na Merka, na diferente partinan di mundu, kaminda ku bo tin diferente tipo di institutonan i diferente tipo di prisoneronan, ku no tur ora nan tin e manpower pa monitoriá nan, paso kisas nan ta bai ku nan bai yuda traha un kaminda, etcetera. Anto tin diferente ora manera pa por track e personanan aki i mi a bisa awe nos a kumsa ku e sistema òf nos a kumsa ku e request for expression of interest pa den un par di siman nos por haya reakshonnan for di merkado e ora pa nos por bai over na introdusí un sistema asina na mas pronto ku ta posibel.